hommikust! Tere hommikust! Mis toimub? Aika hommikujõnne! Ja seal teises toas? Hommikujõnn! Solvasid meelast! Panin moosi valesti piruka sisse! Miks oli oluline panna teise inimese piruka sisse moosi, nii et ta solvub? Miks ta ise ei pane nii, et õige ole? Endik valmistas meile sarva saiakesi ja munaputru ja peekarit! Heti su meile! Tšauku! Tšau! Mul on uus lemmik muumides ninniga! Endik kinkis mulle. Aitäh, Endik! Palun, Mirjam! Endik ja Anette vist isegi kahe peale kuidagi muumed. Kuidagi nii kippus olema, jah? See on nii ilus mu meelest. Ninni on mu lemmik muumi tegelane. Mis me täna teeme? Sööme. Tere päeva! See on mu lemmik päev. Mis me tegelikult teeme? Mina lähen tantsima ja laulma, et ei läheb laulma. Kui on nagu väike prantslane, see prantsi elab seal sees on. Tere hommikus, Titi! Tere hommikus! Kuidas sa makasid? Hästi! Ja mis täna juhtub? Ma lähen laulutuli. Kas sa oled laululaps? Jaa! Kus sa laulad? Musamallis. Musamallis. No aga hea pisugule. Kas tuleb tore päev? Jaa! Haljad tervitab ka! Haljad! Tere, tere, haigias! Järmas, edisju! See ära käib! See sõlt oli võima, saan aru. Ei, siin üks amps on veel. Mul oli pea nähkesti must, siis ma ütlesin Elikule, et küsin pole kaua meil aega, ta ütles 20 minutit. Siis ma sõid huvitaks nõju 10 minutiga juksid ära pesta ja kuivetada, siis me tegime üks võistlus ja Elik võtab aega, et mul ei ole tegelikult aega tegelikult praegu lobiseda. Uku, mis sa teed? Endik kauma läks! 80! Ja ma olen puhast nagu juustu tükike. Nüüd ma viskan endale kiire mingi näkku eest lanud. Jah. Võin või? Jah, ma siis teen nii ka sukkaliinud. Mis sa teed? Sukkaliinud. Kuna ma lähen 4. aprillil silmade laseroperatsiooni konsultatsioonile, siis ma ei või läätsesid kanda, nagu ma harjunud olen. Nüüd ma pean kandma rohkem mõne nädalaga prille. Kaks nädalat peagu. Need on väga ilusad ja meeldivad mulle. Aga mis ma tahtsin öelda, et kui teid huvitab see silmade laseroperatsiooni teema ja minu kogemus, ja kui te tahate, et ma seda filmin ja dokumenteerin, siis olge hea, et kirjutage siia kommentaaridesse, kas teid huvitab ja mis teid huvitab. Ja siis ma saan kõigile teie küsimustel vastata. Aga nüüd me oleme vist valmis laulutundi minema, nii et sõidame. Saadavad mulle praegu saate lõigust pilte, sest kukupesa, mina olin kukupesaga nurgakivi eetris, andsin Priit Valgele intervjuud kukupesa ja postrite kohta. Ma panen teile siia descriptionisse linki sellele videole, kui ma selle TV3 sealt play lähelt üles leian. Aga see on väga, ta oli nii armas, Priit Valge oli nii tore ja nii armas. Ja ma väga loodan, et teile see saate link meeldib. Kas ma üleval või ise? Kas ma olen üks meie teiega? Kas ma olen üks meie teiega? Kas ma olen üks meie teiega? Kas ma olen üks meie teiega?
siis kullimäng lahti. Ja Hendriku ema tuleb, võtab Elli tunnist ära pärast ja meie viime Itti tundi, laulutundi. Ma olen tagasi! Tere, tere, kest! Tervist, tervist! Vaat seda! Vaatan. Kus sa lähed, Itti? Laulutundi! Ma võtsin täna enda halliga. Kas tema õpib ka laulma? Jaa. Kas nüüd kepsutame laulutundi? Jaa. Näite, kus sa kepsutad. Oota mind ka! See kuku ka alates üles istuma. Kuku! Kui siu jääb siin? Ära koliste kuna niimoodi. Jaa, ära koliste. Kuku! Mis istuta siin? Istud siin teppi peal niimoodi nagu väike muru muna või? Kas sa uutad Ittit? Jaa. No ei ole veel Itti. Jaa. Ei võta ära mitsi peast ka. Mitsi ei mäleta kui. Ei toho. Tubli poiss. Kas sul on väga igavendik? Ei, aga sul võiks sa selle topsi päev välja. Mina ei palit, sina palit. Kuidas sul läks läinud ennist? Hästi. Oli lõbus? Jaa, Haldi laulis ka. Ja kuhu sa nüüd tahad minna? Kolme sibulasse. Minu mõelest seda ei ole, see ei ole vaja vaja. Eelmine kord oli, ma vaatan. Nii, mis? Jaapani kiisud. Jaapani kiisud või? Ennem oli kollane, nüüd on must. See on ära ahetatud. Pärast tantsutundi algab Ellil selle nädala neljas laulutund, sest nad valmistuvad oma kooriga laulupeoks. Ja 1. aprillil on ette laulmine, nii et seni on laulutunde rohkem kui... küll. Rohkem kui palju. Elli vanaema läheb talle tantsutundi järgi ja viib ta laulutundi. Ja meie Itiga ja Hendrikuga Jukuga lähme kolme sibulasse lõunale. Näiteks ma tahaksin süüa veise karpatsiat, aga samas ma tahaksin süüa kanapuljongit, nuudlit õhutatud munaerohelt sibulaga, aga samas ma tahaksin süüa veise fileega kanapuljongis nuudlit, aga samas ma tahaks süüa veel ka kanapšnitslit, sest et selle lisandid tunduvad nii mõnusad. Aga ma ei suuda otsustada. Aga ma tellisin suure kannu teed ja lastele värskalt pressitud segumahlad ja ma vist võtan ikkagi, ei ma ei tea. Ma ei tea, mis sa sööd? Ma arvan, et ma võtan Aasia pärast ühe tartarni ja see on hard choice piece. Tundub nagu hea valik. Good choice. Good choice. Kui raske see on. See oli efektiga.
ära veel seal hästi, katsu, see on kuum. Katsu, katsu näpuga, see on kuum, ära, see tuleb võtta. Ai, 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 kuum. Mis see? See on kuum. See on kuum. Sinu süüd ka tuleb kohe. Mina on ka. Kuna ma olen veits tõbine, siis ma tunnen, et see kannu täis mega mõnusat Lõuna-Afrika taimeteed maasikaga mõjus mulle täiega hästi. Samamoodi mõjus mulle hästi ka see suur kausi täis mürtsikat nuudlitega puljongit. Nii et mul on väga hea olla. Meil läks väga hästi, teenindus oli jälle mõnus, söök oli jälle väga hea. Sai oli imeline, ma sain, ostsin kaasa ka endale ühe pätsi nende saia. Kui te pole seda kunagi proovinud, siis kindlasti proovige. Ja ma tahaks öelda, et lapsed käitusid ka hästi. Noiti oli tubli, aga Uku veits karjus vahepeal. Nii et ma loodan, et naised kõrval loos väga palju ei pahanda meie peale. Aga ei, no ta oli ka tegelikult tubli, ta karjus ainult korraks. Ja nüüd me lähme vist väikse Pirita ringiga koju ja vaatame, mis siis õhtul saab. Lähme Pirita. Ma saanud olen. Pakk! Lõhe! Tüüpiline mida ei jõua iidetki enne sellest ära võtta, kui on karpa ja lahti teha üli ilus karp. Üli ilus graafika karpi teha. Nummi! Väga nõnna patser saatis meile. Eeteks just rääksid seemnetega, sest te lõpsuvate seemnetega leivast. Patsel saatsis meile kanepi rukki leiba, see on su lemmikasi maailmas. Nelgid käivad. Ja viie videos epik studio näik on kimbu kaasa mõnud, aga see ei lähe väga hästi sellel kimbul, ma ei tea. Päris kindel, mis jõud sellega. Okei, aitäh, Patsel! Palun kallis, tegin sulle ühe maitsva tassikese kohvi. Usud nii armas. Ma tunnen täiega pahast ennast, ma olen mega külmavärinud ja paha olla. Aga mõtlesin, ma hakkan meie ige vlogi monteerima. See on parimate tänase päeva jooksul. Aitäh sulle. Mõtlesin, ma sain mummide suvepuhkuse tassi. Põhimõttes välja, see on ka suvepuhkus praegu. Ei ole külgastanud. Meil õhtu on käes. Meil käis vahepeal üks vahva üliõpilane tegemas meiega intervjuud oma koolitöö jaoks. Ja nüüd me sõime õhtusööki. Jah. Head isu Elli. Head isu Hendrik. Aitäh. Head isu Tukutuku. Ja head isu Elli. Ma sõin mahla. Sööd mahla? Ei joo. Mis on teile sõgiks? Suht näeb välja makaroni ketchupiga, aga ausalt ei ole tegelikult. Mis on siis? See on juust. See on makaroon. Juust ja makaroon. Mis laps räägib? Ja tomat. Mis on makaroon? Makaroon on siuke roog, kus esinevad makaronid, juust, paprika, tomat ja sibul ja küüslauk. Ja siis on silli. Siis see on kõik ahjus pandud, lastud, ahjus küpsetatud. Soojalt ja mõnuselt. Ja hästi palju mozzarellat ja... Kuule, see kustutab ära, ma võtsin just. See oli pinnik. See mozzarella kustutab ära. See oli metsi mozzarella ära. Kustutage ära, see mulle ei maitse see. Selle. See süüd? Äppä. Mis te vaatate? Ei ja hundi kakul. Ei ja jõulud tonti kakul, jah? Jah. No toredad filmi elamust teile siis. Kõik väiksed lapsed said nüüd tuttu ja väiks suur laps on siin diivani peal. Mis seda on? Ma mängin Heroost. Kui vana sa oled? 28. Tegelikult see on üks mu lemmik mängija lapsõpilast saad.
see on Heroes 3. See on selline strateegiamäng, kus sa ehitad endale oma linnad ja asjad ja siis sa arendad neid linnu ja kasvatad oma armeed ja see näeb veits algeline välja, see on mega lõudile. Aga on selline kaart. Ja siis on niimoodi, siin peal saab ringi liikuda oma hiiroga. Ja siis mul on linnad, need on nagu niimoodi lähed linna sisse. Siis siit saab ehitada erinevaid hooneid. Ja siis siit saab pärast hoonet ehitamist igast hoonest nagu endale mehi osta armeesse. Sellel on päris tuusad nagu campaignid ja siuksed nagu questi moodi asjad ja legendid. Ja see on väga tuus mäng. Mulle väga meeldib. Aga nüüd me hakkame vaatama Hendrikuga Pretty Little Liars'i spin-offi The Perfectionists esimest osa. Kuna me olime väga suured Britikate fännid. Väga suured. Ja meil oli ikka väga raske, kui Britikat läbi said, siis me oleme elevil ja loodame, et see on pooltki sama hea. Mina tänan teid, et te meiega tänasel laupäevasel päeval kaasas käisite vapralt. Ma loodan, et teil oli tore seda päev meie elus blogi vaadata. Ja kuna kommenteerid enam ei saa, siis pöidlaga andke mulle märku, et teile see video meeldis. Ja olge mõnusad. Ja thanks, et te meiega olete. Tšau! Tšau! Tšau!